Selamu aleykum. Şima înşallah baş î. Ez ewta ma verê vatê cayê bi çinê bi, eka ez vana yew mersela vana. Bîzat yew mersela ma dî ez a vana. Ser 1968 bî. Aya ser varan nêvara, hebî namey. Ey dewa ma, çewrê dewa, her kes şûnî şînê sewbîna sûkan de xefteynê semedê xwu rê heb bigît, îhtîyaca veynî. Ey a ser rehmetlî pî mi zî mêrdiman dewcan rey şi îş, ey o şi îş, birayê mi mi ra pîlêr bi, o zî îlim kerdê, feqî bi, şînê dewan de ders dînê. Ey lacênî gede carmêd olarak en pîl kerd ez bîya. Ez 11 serre bîya. Ey dewa ma zî kelek kerdê, nêza dewcan kelek kerdê. Kelekî şima zanî nêzanî, nêzana. Mersela 50 heb meşk, 100 heb meşk, yanî postê heywanana viraştê va kerdê, pêra bestê, îzim wenaynê, dewa Omînî ra erdê Amedî, yanî Diyarbakır. Yanî malzemê erzaq, veşatiş erdê. Ey ma mi zî va lacê mi va roşan yeno û va çew kerd çin o û va inî çar panc hebî kergê ma estî va bigî ber biroş, va ma xo rê bigî îhtîyacê erzaq bigî. Ey de va ez cenîya nişna bera, va lacê mi ti zî kelekçîyan rê şo. Kelekçî ma zî dat Mehme Yemîn û dat Hecî Eyo yo, enî kelekê jîn şono, ez û dat Îbiş zî ma în rê di kelek wenîştî ma yenî Diyarbekir. Ez yena ay kergan roşena, dat Îbiş zî gurê jî esto yeno xwu şono Diyarbekir. Fekê roşanî yo. Ey ma kelekan wenîştî serê sibay, kergê ma zî pêro sipînî. Ma wenîştî ha ewta ha wêra ma yenî serd û zimistan û çelew. Û adir zî kelekan ser o tana û dat Mehme Yemîn, dat Hecê û dat Îbiş heme hîrê zî henekçî. Ma hamê ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra, ma hamey rocew zî. Ma hamey vera Simaqî, yew dewi ra tira vanî Simaqî. Ma hamey vera Simaqî, ay ziman newe helîkopterî vecîyaybî, gêraynê. Ey dat Mehme Emînî va ha helîkopter yena, şuna ha helîkopter yena. Ey dat Îbişî zî nêzanay vacê, vajo helîkopter, vatê helîkop, helîkop. Vatê helîkop ha kure, helîkop ha kure. Ey ma ana qalî kenî henek beno, inî serê şand nîyo, êre û teng o. Û ay ziman wexto ke awk kemî bû, rewt dekewtê, rewt rey şînê. Wexto ke aw zaf bînê, kelekî mijlef ma vatê tira ana wîyê antê berdê. Ey wexto aw kemî bînê di rocan ancax şînê Diyarbekir. Feqet wexto aw zaf bî, yew roj şînê. Ey ma serê aw di yenî roce û serd û ma hamey Simaqî verd. Ey ena helîkopter zî gêrena, mi dî helîkopter gêren, dat Îbiş rehmetî zî rewt ma tira vanî siriq pey ra dugud kelek nusk dano ana wa. Kelek nusk dano, ey rehmetlî ayk o dî, Allah rehmet bider biko, alduna xo zî ana vistî vatê, ana vistî vatê, ana vistênê. Ey wexto ke rewt dekewt û alduna vat vist, rewta jî tede mend. Û pat kewt manê aw rehmetlî. Wexto kewt manê aw, ey ez zî wêra ez gedeya hema wirdêka, ey eno wew qapût zî paw, ma vatê rus qapûtî. Ana heway qilanceya qapût ana tira hera bi û pêlan ser o yeno cêr û awka pêl daynî erîşa cêr o, daynî erîşa cêr o. Ey vatê ey feqîr, ez gedeya, ez ay halê hewnêna wîyêna, nişna destê ci tewşan. Ey dat Mehme Yemînê rehmetî va ha hay mi di dey zeran niha va helîkopter va hetê ma ra va Îbiş berd. Ey dat Îbişo feqîr kewt û manê aw, ay qapûtî aw girot û o zî kelekî dima yeno pêlî danê erîşa cêr o, danê erîşa. Neyse ha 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 ma vazday, ma va, ma kelekî sera hewsar vist, ma hewsar vist rehmetlî wela hewsar tewişt. Hewsar tewişt hame ser de hame der, ziwanê jê gêrya û awka nişno vazo çiyek erîşa jê bîya qonc. Rehmetlî erîşa jê zî bî. Ma erd ser neyse adir tana cilê jê vet, yew qul dat Mehemînî xwu ra vet, da, yew çakê dat Îbişî pay da, ez zî qayîl a cilê xwu veca pay da, pîzê mi bide veşno, feqet ez gedeya cilê mi derî nêbenî. Ha. O dat Îbiş fekê jê qefilîya, enî ma rayîrî ser na ha ewta ha wêre, eyna va ma eno şan şonî binê Simaqî. Va, çunkî va şew aşm çina, va tarîya, va ma nişî kelek berî. Va ma binê Simaqî wêre û kendal esto, terh esta, ma şonî dekwenî bin û aşm vist ma kelek vera danî. Roje û zî. Ey ma şî wêra binê Simaqî de, kelek girot, wêra binê û kendal bi, teway terh bi. Ma şî wêra enîna, enî roce ra bî, ez gede ya. În rocê xwu ake û wêra zerê terh de adir tana. Adir tana, dêmekî şew bî, adir wexto ke dûman ke, dûman şi zerê terh ya, qula mozan bî. Mozî, ay mozê sûrî pîlî. Dêmekî dat Îbiş zî cilanê xwu gêno wêra zuwa keno, aya nihay de dêmekî moz gîşta dat Îbişî da. Moz gîşta dat Îbişî da, dat Îbişî va ax li min bavo, va gormar mi da û va qesba mi parçê bî, va gedê mi wirdî, va pêro kuçan mendî. Ey çok efo bûr, eyn terbê mi zî rayîr nêdano, feqet estanika ez vana. Mi dî dat Hecî Ewey va, va Îbiş va, mar kirê mi gêreno, mar kirê mi gêreno. Vana şew, û mar va eno zimistanî çi gêreno? Ey dat Îbiş vano, ax li min bavo, vano, qesba mi parçê bî. Ey dat Îbiş şewa wexto vano ax li min bavo barmîş beno, ay kutikê Simaqî zî pêro vanî way, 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 vengeno ma. Ey ma wariştî, ma wariştî, kelek ma vat, eşyayê xwu top ke. Ey ma vanî mar nû, dat Îbiş vano mar. Ma hamey neyse, kelekî weniştî û ma pay lez kenî, pay kergan anî, kergî vanî qi, qi, qi û kelekî vera day. Kelekî vera day ma hamey, ey gelê embazan verê, eka zengînîya verê mesela şîranê yewî çinê bi, helawa yewî çinê bî, kesmê yewî çinê, bastêxê yewî çinê bî, yalaniz ê Hecî Eyîbî bi. Dat Hecî Eyoyî bi. Ê Hecî Eyîb zî nêdaynî her kesî. Zerra jê biwaştî daynî yewî, zerra jê nêwaştî nêdaynî. Yew qapûtê jê bi xişm, daîma kesme tonika jê bi, bastêx tonika jê bi. Ma kelek weniştî bira ma nêzanî tonika jê de esto. Ey mi dî o ma tay ca hamey mi dî yew na tonika xwu ra yew parçeyê kesmî vet destê xwu girot ana derke dat Îbişî. Va hon to rî. Ey dat Îbiş mi dî destê jê ra kesme girot deke fekê xwu va xult xult war ke. Ey feqîr dindanê jê zî çinê bîtim war ke. Ma tikîna hamey mi dî tonika xwu ra bîne yewna kesme vet ay zî da dat Îbişî. Dat Îbişî ay zî va xult xult xwu. Ey yanî çimê jîn de datê Hecî Eyo ay kesme don dat Îbişî weno ya. Hezok îlac bido vano pey weş bo. Çunke her kes kesmê jê çin o, kesmê dat Hecî tena esto, wa îlac o. Ey dat hîrê parçeyê kesme da dat Hecî da dat Îbiş, dat Îbiş we, ey vengê dî dat Îbiş tikî birya. Birya ma ha ewta, ha wêra, ha ewta, ma kelekî girot erdî Îskela. Tira vatê Îskela binê qeyay. Ma kelek wêra girotî û wexto kelek girotî ma sungî day ero ma ewsarê jê best û dat Îbiş heme niha ra peya bi, kelekî ra peya bi û şi. Ma ca verday şi. Ma ca verday şi, ey mar nêbi, moz bî, tu zana. O şi gurê jê bi, fekê roşan bî, xwu gurê jê bi şi. O şi, ey ma sekî, ma zî kelek niha ke ma giroti çî xwu, îzim în rot, mi kergê xwu berdî rotî, o mi erzaqo ay çîk ma mi ra va, rehmetlîya ma mi ra va, mi girot, ez ame ke. Ez hame ke çand rojî ara de şî, ma heywan berdê yaban. Ey dat Îbiş û rehmetî zî xwu rê şînê heywananê dew rê. Zatî eybê jê çin o kî semedê kam nonê xwu bişuxulî ay şereflî yo. Çunkî tim pêxemberanê ma zî şî heywanê rê şiwanê kerda. Ê zî xwu rê şînê gawanê kerdê. Ma o şi polê nihay, polê ma vatên warisê belan o şi, ma zî heywana gurot ana dima şî. Ma şî wira serê wird ro, ey dat Îbiş her kes tira hes keno. Çunkî henekî kerdê. Henekî zaf weş kerdê. Yeter kî vatê ez biwîya, vatê mêrdimî se benî wa bibî. Ana yew mêrdimo weş bi, mêrdimo rind bi. Ey ma serê nihay di bî, serê wird royan bî, ma hewnay di hey mêrdimê şaşekinî daşta yenî. Yew Malay Paşyan bi, yew zî Malay Bubekir bi. En şîbî Metîna Fatiha. Fistanê jîn pay, şaşekê jîn pay bî. Va bo mi ra bo, va şima vengê xo nêkî, va mi ra hera şêrî. Va ez ey neyo hewa kena. Ma vengê xo nêke, ma hera şîna, în hamey, selamu aleykum, aleykum selam, selam dayê wina, dat Îbişî ra va kî, va ma şonê ay pol, va ma kura ro şêrî, dat Îbişî va, va bo ewta ro şêrî. Caw gol kura bi, wêrey tarîfê jîn ke. Serî wir ro, va ewta ro şêrî. În va ewta gol nîyo, ney va, va bi şibheta Resulullahî va, va gam bîne yew wêra ro şi, va yew şi, va dat manê jî ro. Va zi gol nîyo. Ena cilê xo vetî aw ro gunay, o dekewtî şîp, dekewtî şîp, şî dekewtî gêjger, xafikê jîn kewtî serê jîn, ha bebam, dat Îbiş vano ha, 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 wêno o vazdeno, wêno dat Îbiş, yew wa wêno, ma zî wên, la enî merdimê xeniqey, ha xeniqey, wela Homay ke estanik zana, esnaw zana, nêxeniqey şî ay pol, hêdî nişî bêrî en pol, dat Îbiş rey pêro di în kewtî ay pol, ma kewtî en pol. Eka în veynan Îbiş, Îbiş, vanê qey to ana ke ma, ti Allay ra nêtersenî? Ey vano bi şibhetê Resulullahî, vano gam bîne yew, vano bi şibhetê Resulullahî, vano gam bîne yew ordek wêra ro şîya, vano aw danê manê ja ro. Vano mi vatê qay aya, mi nêzana ki aw gol o, vano mi nêbizanayê mi heyata şima wêra ro verdanê şima şêrî. Vano bi şibheta Resulullahî werdek wêra ro şîya, aw danê manê ja ro. Ey ma hamey, ma hamey ke neyse, ma ay roj, ma hinêk wênî, ma hinêk wênî, besê ma. Rojo bînê ma gilana şî ay pol. Ma gilan heywan dat Îbiş, ey dat Îbiş ma rê henêk keno, ma gedeyî, ma rey di şonî, ma zaf dat Îbiş rê hes kenî. Ma ha rey di şî, ey dat verê feqîrê bî, eka, mesela, eka însan zengîn o. Verê feqîrê bî, dat Îbişî va kî, va gedênê, va bo yew merdim wêra cî ra yeno, va Îbik o, va Îbik o qasan o, va o zî saf o, Îbik saf o. Delo nîyo ana safek o. Va deşt ra yeno, va manê jê ser o, va yew buxçe esto, va çante, va ay non o. Miheqeq va nonê tenûr o, va nonê tenûr zaf weş o. Ey ma et nonê tenûr çinê bi, ma nêzanî çi yo. O va şima şêrî, va ez qe nişna nonî tira bigîya. Ey ma ha, ma tira hera kewtî, ey eno Îbik yeno, kek xo rê deyrî keno, no manê jê ser o kêfê jê yeno, mi dî hame nizêka vecîya, pey poz ra vecîya, dat Îbiş amnan o, şi manê awk di ronîşt. Manê awk di ronîşt, va ax lim bavo, va e gedêm wirdî, va ez dekewta manê batax, ez tur şona war, va qay Allah rê yew çin o mi bixelisno. Ey ven şi Îbik, mi dî Îbikî goştarit, Îbikî va dat Îmiş, dat Îmiş, dat Îmiş. La la va ka ti qay Allah rê va bê mi bixelisni, va ez batax ro şona war. Ey eno tayca hame, hame, dat Îbişî va nizêkê mi mey, va ti zî tiro şonî war, va nizêkê mi mey, va gedê to zî kuçan manenî. Ey la va ez seka, va vera xo bid qasan, va şo qasana vaj, wa qasanijî bêrî mi bixelisnî. Wa yew resne bigî fînî mi rî, va ez resne tewşa bêra, va ne kam bêro hetê mi, va ay zî xeniqêno. Ey Îbik înan ke saf û çî nêzano û vera xo da qasan, vera xo da qasan, Îbikî va lele, va eka ti Allah ra nêtersenî, va ay manê xo ra, va ay nihay ron, va ay bixçî ron şo, va ti bixçî rê senî wa şonî? Ey Îbikî hema bixçe wêra rona û ha babam, ha babam, ha babam vazda. Rêzew zî yo wa vazdin, Îbik zî kîlolî yo û vano gut, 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 gut vazdanê şînê. Ey şono, ey şi qasan, şono dîrek me şono hetê muxtarî, muxtar zî Eyo yo. Ey, Eyo zî aqilî yo însan o. Çand serî muxtarî ke zaf aqilî bi. Vano Îbik ay çi yo, Îbik ay çi yo. Lele vano dat Îbiş vano wêra niha kewto, kewto manê aw batax ro şîyo war û vano hadê ma şêrî. Ey wexto la vano Îbik, vano bo mi ra bo, vano dat Îmiş to xapênaw, vano çî to reyd bi, vano wila no mi reyd bi. Ey vano to non seke, vano bixçe wêra rona. Ey vano semedê non ewe kerd, non ey delo. Vano şo, vano eka no pêro ber. Ey zaten senînî Îbik wexto pey pozî dada, dat Îbiş wêra ra warişt, şi bixçê jê girot di cay, nêmoyo nonê jê girot, û nêmoyna er tikî da ma zî, ma zî tikî we, ey nonê tenûr çinê bi, ma zaf weş bi sankî. Sankî nonê tenûr zaf weş bi. O Îbik daşta hame, ma hînî vera xwu da dew, ma hame. Îbik yeno çante, ek çante nêmo yew çin o. Lele von dat Îmiş to sekeme. Lele von dat Îmiş to senî sekeme. O dat Îmiş ma hamey keye û Îbikî zî rayîrî serna şi Qasan. De hadê xatir bi şima hemîne. Ay ke ez geşweta, ez teşekur kena. Ena mersela bêlgê ma ra mi va. De înşallah şima ay ke bonî ko kêfê şima bi, şima biwî. Hadê xatir bi şima. Hadê sağ bî.